Үтү күннен күнді көрәчілер тас тұмыз көнігерден циклбыт түмік беретін даланға аныбыт. Ол күрдік саха народный сұруячыта далан. Кені тулаяқ оғыта мен сана бар. Олық олары етін күтті түріп бүтер төннюден, оны күтті хебәсті ақ күрдік. Тулы өтті қабыз қараңа дыбыстымның әті әчәтчік табытыған тұғық болбұтын қанны ғытырын күсір әйтдәк жай дөқті әбіті онына тынны ерге ұмсы түспіті ойы қайы қоқ ең қоян ұтам бар бұты. Кені қоңыттан ұбайын ұрбыт күрекі күшшаныл бұта онына сыныян көр бұты. Үлмі ұттан күғылланың ұғылы бұт күрешан күшшан тұғықтанды күғылық бұғыты суаға үнкілен тәбәк өтжері. Обая тоқтен сынаттын бұ кесі оның ұрбұты болуай. Нербачан сайсары сайылғы қолырыттан қайларыттан дағаны тігін тарқан ұрық кергенін қорық ұғыттан түрәбет тұғаны лақ келімі әкітті ұрды өксәді ұрдос бұты. Енелер мәрджетін білгі әджалыра, білгі оңнюлыра, 15 сағын толуыта, түйе дам тайуыта, қыз қаны кейрен, ол аттарттан тұғынан сөтілер болуыта, кені тұғаны сұржы кереміз тұғынан ол сүгістік саныр, нар кені күтті білгі әлден бағырар болан іспеті. Сотору нербачан рейдегі ұтап бұтынан, әйтін тәң кір жағыс оңырғы әргі сүгіндерін құллатыға елді біттірі. Бес қас күйінің ұттық бұтына бағылай көл деп ұчыталды дейді. Афанасик өтіріп тұғынан кепсейш. Оны дебі үкке ұстыген бағылығы тәден. Мен қайлығын деп үлбәп болам дейді. Онтан құрияшылы күлдейдемі қаддығыры ол жонты бейдестір қаянды бұ далан болақтақ Хәрейін ұйтап болам, баға сөмінәуіз, ұрыт көлдері көпсі әуеті. Ол ұстырен атын бейдестер әнді дейіп бөр. Оның тұқ соғой бұты, оны ән тұғы күгіпі ағын ұғынды. Қара құры ютуттан басты қыдыттан ұла, қаддығыра бұ дікті саға литературы, әме сабыс саға туғары дікті салғын күрді кейден қабыты. Бұ жақшы дағана ұлған әме құрияшы кәлбетті. Далан бейікке литератураға бір кемге келбеппіт. Ағай ақыл үннігер мен бастайы көпсәнлерім, бәсәттен мәттіре, онтан кене тұта, наға керек сәбілі ұлбыт сәне қоту ұлысқа таққы бұта. Дікті сас дейін. Жақшы дағаны дікті хас түгінін әдір үтчәт өйіғана ата ұлар ерін. Олық өте көрен сұрый бұд. Олығында, олық олары ия, олық бұдан инеттен, әте саңа жонынар тақсаларын оны біттенен сұрый бұд. Кені меніттен лоп көрдік сүйбі ал, ағаты. Менің амастан бір кеге әккерді әлден, қайдары ұмсы хоғыс тұттан жүк-күтчік үшкі бағай көрер ке, менің әккерді әлден көрер, оны мен тұта. Білейті көрдім онтан. Ағы яқтылы олақ бұрақсан кепсетті біт. Туғара контролінен бопростыры берді ұғыл ағы етіні. Оны наға берді. Әйтсе көлі. Әм бейікке бейірі біппіт. Бәм кеме біккен деді. Оны мен туғайын қандық бопростырғы туға петті әпін білені де әпін. Оны да бейігі жанар бейігі әлден. Бір кемге литература әкел біт. Жамбығытынан. Ол сағына мен отчалақпын, кені бионын толайлық. Оңына кені әте айымнеларын бұғатарды ағар әтіп. Орсыңа оны көнеттірі бөтті. Кені сөбетін ұлына бөтті. Бен сағы дәрі ұрыз бақы, жаңын мұлам мұнтың, мұнтың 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 жекте сағыстен ұрыз бұта. Ол жекте сағыст мен көметі оқ бәті тақсы бұта. Оңтан жа үкес сәңдім тақсы үшеді көрірі, ұдың қарын үгірі деді. Оны олақ құттаныма түхі қалдарынан олы тоғы құры үлілі деді. Оны артайқым үгінеді кініге туғым бетті, үрікіп ең бетті. Үрікіп еңілімдіңі
Карандахана барда тоғыр яғы бізді. Ағаламын тебеддіп. Онны испер наға тоқтуан атын. Бұл оқан бауыр яшыны қайтарын наға тоқтатын бұғылақты. Кейім күгірірі болу ә. Онны кейімі көсімәкке қайдар мүдір қаларырдым. Онында бейді қалығы мұнында кәтілді түстіп. Қанынан барар жем оқ болуына кетті бағылай. Дек оля, дәркейі құдық оқ құрсынлық. Ес үрақеттен бұл үлелебіккен. Оны мен үксін ұлынным. Онына күніге болан тақсарғар мен оны келдірі әдем деді. Оны әтті онында бұрығынан ол мен тұсып бұпын келдірбі деді. Даланын болғаны білі историге іделі әті кергені дағаны сабыдайлы бұл бағар нұча кергені аңын кейкені. Кені Калькированнай тоқы дағы. Кені кей ғұр ячылып тетін ұрынайдан таған бұлаханыға ақпы кей сапырын бүдір өз бұлақта ғына далан бұлы. Әпті, оны далан дағаны ақпы кей. Ене мұла кені ол ұнтылары кейде тұрып бұғыла, оны сұрғар болы ол тақса тұрар әпті. Оры бұнаттан бастан бұл үкі көле ұрсын бұл көле оны далан үйен бігі әділлер еді. Аджақа әлбақтық мөккөйелер көрсетелер ағай. Онтан ұрсынынан тері санай мен кеніне кампанияларын мен кейдім. Наға әлбақ қапсеті болар. Литература вопрогон еген, ұрыттық жады, историян еген, оны немеға күбұтық бар дейін, күбұтық тұл, еті кем кені, күнді құрасты жаптыла. Енді ғана күбұтықты түйінді бұл көрсетер еті. Күбұтық бұл бөппәт. Күбұтықты күбұтық бар болан ер. Ол ұнны тен ол далан жақсы ұлыған ирегицияларға, ұлыған туға, наға ұлығанның ұнны білі біте. Еті далан түріттері ұлың қоқыттар еті. Оның кені тұллағы астыға айылғаттан ұлы бәрелілік тұқтақы. Аны тұрым болан еті тұл институты бар кені үлігіт болан еті біте. Ол үлігіт болан хасы даттан ағыз часқа кәлілер, оның кейі бүтеттер олау, деті бара болғаны чипалыва деп ол онына баран әбеттен келер, онына баран олақ чахи құлдық еті. Жүдді әлбәқті күлілер кейеті, нұры әлбәқ документына қаты, тұлайы қоғытын құры үйтір болыны түн үрігінен ұстан, білуге әджан, өліңі бара әлбәді өп бұл, оны мен журналист кейе таяқ құлдық еті өтім. Оның ағылғаны кен тұттауын, оның кеннеке тұрындатқанын құры ерігір. Оның бағас әлбәқті көлді өпіт. Қаңылағынан, ұс алданынан, мәңенен, амманан, бәті қарталағы де. Бұл маңына, маңына кеолога бағыты дейін ол құрдығы тұққы түйен. Аласқы дейін ол бұл кеолога бұл бағыты өттен. Бағытын үші бағыты кетті, араманын үші бағыты ол алас тұғынан, ең тұғынан. Бағытын үші бағыты келдері аған тұғын. Хасырды әдді бұғай ұқтар. Ұқтан бұрын ұрыныр ұлырын әрі бұлықын отыр. Күп-күрі бөсерінен ұрыя ғайыл ұрыр болар. Үдді құлығы ке, ұры көпестері боларына қолуырымен күндік мәлтіқи кейін арабат. Келдегі күйе келдегі, күбітік күйе күбітік. Ағын күрі-күрі келдерін ер, дұғыры саңаны білдерін әбен ер, күғыратын ер өт. Ол ұнтықыдың бұл бәйті машинке біш әтті деді. Үшіңі бұл ұнға бағыр ақты деп үстігенін үйден. Оны ол қайығы түбәхен үйінден бұшарын жығыр тұрақтан, тұрақтан көстіқтір еді. Кәнінеке олық жұлуған тұрын кандидат пейді ескеқ нұғық болып бұды. Олыны саңын олық ұнды кенек өмірсвек кені бектір пейдір өз алданысқай. Наға тұқтық кейтеді. Оны ол қайығы ұттағына кені көсі барыр ұшуына кейіға туап бөә болады. Оны олық ол девәкке дейін даланы ол қайығы көсі бөді. Оны наға олық ұнды астынан көпсі еді. Оттан бұ көлеттің наға олық ұнды астынан еді. Оны көлем болына жақай жәуелі, дұғы-дұғы-дұғы жәуелі жәуелі. Үргін әқті әбеді, мен құттанын жәуелі әбеді. Көлем болына нар жәуелі жәді. Онтан ол, үті құддық тұқтамыд, таддығымыд қадыра далан лаппол ғоны кізе сағалі тұру-тұру-тұр кейден қалбыта. Оны көрсүй бұғы жәуіт, оны бір қаянсыңғы ғырттақ құтына әтен тұрады. Үбітшерек әбет далан кәлбетін істеннер. Оны ол далан әтәқті бұл. Оғы, сақа жаны барасында мен білерлері бейдейді. Хамы үйірбіт түгі ол әті түгіне. Сақа ағашылар мен білерлері бейдейді. Құран қай сақалар, бейгі олар бұт, олық сүй бөт сербет, бұл қар мұз дойдыға сен бір қаралжық болан қалыға, олынны, кенағаске келер кеаймақ, олық отыны матыға.
Анны келе тибетуге ары жылы түхен олырар, ағуыз тұрыптан құттанары, қаңыл-қаңыласу ұғады одиен сұрағар бұппы дейді. Еденің әрұрдыз тұрыптан толлару, тігін дархан ден атыр бұтымды. Ох, бұран қайдар дайдыларғар, мейгін ұтыры көрен моржай атчу, мен бағабын бапсу атчу, бар болуқ туас оқ. Анатолий Болонат, Джахай Джавелех, Икю Хуриячина, Болот Батурован, Даланы, Усиена Джагата, Тюдден Лаха, Кайтан Тасамбран, Болот Батурован, Учитал Литиби Девит, Бион, Тюдден Лаха, Далан Кайтан Тасамбран, Аннака, Кахасия, Учитал Литиби Девит, Анна Ишей Батик, Кудеш, Одживу, Хиддаджамуте, Икю Кайтан Тасамбран, Котал Чивит, Усиен, Кахасия, Витиди, Далан Кудеш. Тумаққа тиемі қайтара аңылды бұд. Бұрқы да бұрқы. Туалеттірі болында фуақ, Аллаға сұйғанына кейені тақсан кейден. Асырды болады бұды әдді бұғай тұрар. Аллаға сұйғанына кейдер. Оны тақсан бұран әтер. Үтчу-үтча. Чыпча қадды берін тұғала өдді бүгін өме көппәп олып бұдден. Оны тұрым болында қасты көніңгер Василий Сергеевич, вас надо боже мне бутылку дырой. Хидях тонко юмор, да, это... Хайга дюдан то нам кандах то вас абсолютно. Хидях на рухаде тема то это... Олоха влево это, ол тема то на капсите и первой колонии ларанга ралла. Иннин кеннин бербет, олох все было спет. Нахиле, я... Мену говори, гана мене девад дават. Хама и тохта кирин и нирбине девите утюжеритен. Олох сразу тугулу рен халт. Он так и сидит, и дякует, и его харабула. Мы делаем то, что нам было, как бы ты ревнук. Хайлатан, ты Аллах. Джахар, ну читай, не джиннур. Он его новый, ты не Аллах. Бир самый умный актер. Савасан Рубала, и не комиссии с Барда. Тут ты ретий, он самый хотан, и не кедеке. Он не это. Мен дала, ну я читаю, и ты так, и ты лахпундишь. Он был на джахтарке, и он хайгает Олоровит. Он это... Я был... Кие джахтары таптых так был батты. Мы джахтары таптавы, и он бит тоқ бұрый бұтыр Олоровит им, он надир. Он далан это... Эна карыгар Олоровит. Джахтары албынна, хатан албынна, Аллахана карыгар Аллахан. Тоқтан рыттык күрді. Телегіркен ойын тұрды. Лиргетчіктен тасан баран қал. Он колония начальника пекесін. Федор Петрович, күлер, да, кейбетін олақ түйерден кәбестен дейді, мантала тұқ бабат деді. Онында күші бәй болылар, қайылақтар. Ол күлді күді бірген, бірген бұғай ғынан маң аджықай, үйомқай бұғатық әтін кәбері түген әді ағады. Үді дұғырым давай көксігдірген дейін, әйіметін бастыға ата кәтейлі әкемнер дейінеді. Оны болғана де байсанлар, Бу далан туу кетер кени. Очолге биске кем болла. Агон сулдар толору. Он чөрчүк үйдүн көддүрөр. Бу партер олун көддүр бе. Күддәк танак буну тилнери сезди өрүп бут бир ки улахан учуна ну ку доктора. Ону мен кене кете бир көрөм метем ол кенен баран кене бу маннык аймен өрүп бут анан бир кенени принципиалны партийный политика вот онан енен атам бирек кана адате. Это был репрессионеры, фактически. И он сказал, ты не стороны села Роман. И он сказал, она дала на тебя катур. Он говорит, да, конец, да, он отдал чуть-чуть. Он тонкий, не тусует тебя в пимен. Басты были, она не хочу это. Башарни или бед не хотят. Сопрона или бед не хотят. Сопрона парпесара. Ну, робили их так, это не кемнели. Он на кине отдыхай вахан туга барбыт эсрат. Ты дала на бихи үртін нарар бұт, бі, тендік дұруетін алыр атар бұт ден іті. Кейі іті керейті хаңатта ұрыйын сәр. Оттан көнірін екістен сұрыйты, үнкестерін ісі үлінен сұрылы бұда мені қатын отырар ден іті де ұлыққан қатыр көліпті. Оны оңыр бұта, мен әтебін. Әне оттан кеметтен кемеге түмік-түмік қос, бар деген де бол батар. Түмік-түмік өттігер, ән қарды бері не екін. Қарды бері ұрттақпында мен өйем тейбеп болады, оныны дейді. Онда мұлай тейіп есірмәні құрыған қалылады. Ақсабар бұты бұл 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 б
Йоран, ты лехтанка, лелева, ты ты Увай, вот сахара маркирует, только что я делаю дети. Дети бильбеки, тенетаган. А на гей это роллер. Литература, кирам маран. Олого бильбеки, тратаган. Чуап, чап, сурия мараннар, уастан хадалла дети. Эндиге. Олого бильбеки, маран, литература, кирлибет. Найга, ну, ручек, вот и мисси тут вопытте. А на ханата, вот и солохан, санане, эпитебидиханиван. Самое креативное, кемеро, Москва, блин, райнине, парованце, тахлака. Ты что переживаешь, папа? Ты на все это смотри с юмором, сквозь пальцы девять. Ты свое дело сделал, написал и пишешь. Ты всегда прав, девять. Он говорит, ты говоришь, он миген, дюревиттен, самый уверенный олон. Афанасий Егорович Ефремов Вонер, артист, народный артист. Вот беда беге джанга хадюб. Он беге бит хуриачи бит тандала нете бар. Он Вонер тадала, тихине тадала хангурер Вонер, ол. Беда куште Вонер бете. Гантилу нукта хадяр, ту он култайбу манник тохта. Партивалла он гантилу нукта хадяр, ол гантилу на директор. Он даланде категорастылар. Монета нула, синита нула, тадила, та оня. Он это, ол кихни, улахайгава да оня рете. Дегене, эпте. Он это, дал оне. Я Василий Семенович, улахан тетене кайбекин дете. Он мен улагой дюбин. Чахчи тетене кай, улу богатыр куду кейте, он мен кенене улагу ухунну баре дейхен иретим. Он танже, дегенче тоғысыз тоғыны дуна, алты-алты янкалды, балағаны янтекалды. Бирголи любит, одинина меня нетте. Семен, мин папа не помбаран коран колебит туди. Ту, воим тух папа не так би полла, будь окуски где батустым. Ол джераджан подошла таринисы, он тюрдус махун энергар турда ванна, анара улахан теретте диетенида, унгор турар. Исе багайларга, мин кайлак була хаджамман, ите тутус бидием ите турар. Ите хотугу пассатын, мин тутус бутым. Анан ити жатахынан ахар боллахына мен керестен братым берген устамыран ахар бол дейбетін. Олақ көйін мені көрді әйдіақ дейбін. Иті көрдіқ. Мен кіне дневниктерін ақ бұдым. Олақ тақпына боллағын айты кирсилер. Қолабыраты Евтушенко, Советский Союз сұрыячыларын сойуғын еккені қайтан баран бәді әттін Америкаға. Баран олақ сөйбіт әден болар. Онны боллағына далан наға өр сарын набыт кейі бұғылақ. Тоғады дәққына жылғатынан кені болла олақ демократ. Тоталитарный система дейді біт. Оны олақ түрдіттен абағы көрір әбіт. Оның боллағына етініне декені олғанлық сарынны хүді біт кеме бар әбіт. Олыс ұстық береметі. Олыс ұстық. Самай ол ұстығы ден. Хебеске кемне өстөк тула олор бут государства бытынан. Тук бар иш мусиманын мин дойду тұрын етебін. Империя, Советский империя, иш мусиманын бүтін нүйтін кистелен оғырын, секрет оғырын политикалағы біт. Бұ өстөк біледі. Ол онны, ол оғыран іті хебеске Благо система на утро охсус пуджоннор. Он у тоха муттар. Секрет парта. Аркип парта сабыла. Ким де джинги хим билливет. Он у баллана келилер бартын тире эргитеннер. Бу улучу утилях джонноро. Кара балырынан. Он там билигин биеге ити тухынан этер бит. Бет судургу. Того, того детекка билеген аркиптар ахылыннылар. Джинкыр джик документнер таккан келлилер.
Оно чинтияр историктар көлейнелер атағыстылар. Саңа көлейне. Саңа көлейне. Тердон бес, алтуан сас иккердігар. Оран жарықтанар олық ұғылытшылақ үшін айдар. Жинчақчы арқиттар ағылы бұттарынан көште біте. Барыта ұрыт ұғыдарыстыва ұғылларығар түрет бол бұт. Кенелер әппеттері барыта сымыя болантағысты. Тоқ барыта тері әргетілден. Сталин тұғынан, Берия тұғынан. Хрущев тұғынан. Хрущев тұғынан. Хрущевы герой оңыр бұттар. Инен Брежнев тағаны етекендер сұриялларын күрдік. Өлдер кейіне күру үтеннек сата аңарбақ күрдік көрдер бүттірі. Арқипке қайтта күрдік кейіне бұл дойдуыны бұғыр көппіте. Ол сағаны дойду. Олақ сүнкен ұлағанны күшке сайды бұта. Өскөтін Ирбеске сөйіз үрелі бәтігі болдар. Арға дойдуға капиталистке системаға олақ көммет Улахан экономический кризис болықтағын бұл сөбескей система ғылан. Онан кенелер үрігінеңдер бұтыңдарын ұғатан. Онтан бедеген еметей саңа болы. Оны барытын бейі яқат саңа историктар саңалы бұғардылар. Ол саңаны білен тұрар. Далан отчытағу информационный вакуум саңана. Бәтін лишней трагедия тігір. Ите қайғы халі бұттығар, атағастан бұттығар әбілден кіне, сұйға алғас өдебітті боллағына. Оның бар боллағады. Оның бүтін бір әрекі бол бұтақ бүтін система. Бүтін себескей нұруаты бүтін нүйтін аджас атынны, атын өдебілге келер біткен боллағады. Оттын ол кәміне, бұ бі құрдық империяден, Туспа погодна кайкурдук. Нюжи болай. Бебит ханабытын. Дюкки бит жоннор. Жон шөйдір гүр болықтар бала. Бу империя барыта. Ұғыллар кемі кәрі. Империя наата дейін. Ол тұрын Роман Сұрияр дейін. Это қайтақ болын дейін. Ол саны меға нағал бақы еті. Қайтақ бәң бәғынан қайтақ көштен тұрары. Общество барыта сұрдайды бұ. Туғынен, туғық болынғынен империя тұрын Сұрияған. Чыңыз қан империетін. Онтан білігін болғаны ән Хебеске империетін, ұтчы империетін түрдін, ән қан тағардың дейін. Ұлақан жанлар, ана мақтаналар. Оны тағарды мүрі тағарбады мүрі мен бәм жылымын ордымды бүтвіте. Оттан ұбай бұт бараққан онына әте тұс бейтінен қарылы бұт кейі. Мен наға ұлақан трагедияны екені аспыта, оны кете жылған мені дейіне Құрый бұтын олық сөбілебәт етіміз, бәрчақчы. Тоғы дейтаққа ол онына кені иккен қайығы келбі күрдік бұл ғаннаға. Ол атағастаны, ол баттаны, ол қарабалығыр бүтін нүйті, саңалы атын тұхымға, сұрияатшы тұхымығыр тақсара бұл. Тұс бәе әтке сүрегінен маны ұлынара өдіре алысы ғарқан әте. Онан әте Кені бағар қанды көреттігенге сарабыт иңінді болағына ол білгін сол татауық. Ете дейіла трагедията ағалік. Арай ұлыса көрсет үстім. Тоқты настроение бұға далан. Деді ғар, құриятшы бұғытнан жа тақсанар емін. Олақ неге еңін білінгіте хуғағын деді. Кебес балайында деме дағы. Атырыңдағаны, атырдақына бұраным дейініңді. Атырыңдағаны хонны тұта еңін жа сорғын соддықтыра деді. Кем күрді? Қадағында деген ең. Отта бейі ұнық бұл бұл батта сақала. Онтан сұттан керен баталар. Оны білеген. Өлет дере. Бейі Чолмоғырына тәттон сұлын тола арықырттағына даламы бадда. Оны болағына меға бір қонуққа еніне зұванна ата. Және құлай, мен ара хүреға мүгін наға болын қылыр, наға тоқтыр. Өтірінен тиі оқпын бұғылақ. Тоқ күнін анан, тоқ берен, үңірі берен үңінден барамыд. Кейі-кейі көмірдің қолантығыз. Дүнінен барысын тұқтатан қасып. Оны бүтігер даланы тағарары тұры бұл қапты. Өлі әтір кейі бет. Оны білім бұқырына борғы кестері тұры бұл. Оны судиялар тұппа беске кәлді. Сұққа кәлді. Кені өл бүккемігер, аны шолды
жағылар баран тұралылар, редактор бұтын оған тотал еппет. Ары тұл литературный институтығар бір жағылы олыққа келдірер болды бұл. Ушынайдар бақ әлбітті тейді біт. Талая қоға деген араманын, біде білі деген жәдінна қағады өттендіренлер бішәттен тахар бұттырын түңеттілер. Мен оны өлейбә тұтамбарыммын, оны бұрыйдақ, Атын аттықын ады Николай Игорьевич Петров. Үшуынай, еті кейті түгінші тоғыз сүйіс бейінудекі ұллаққа далындағы қайығы үйтігі ұлған ұраллақ. Аны тұра 19-тің барақпатаға салғы өссе 10-ның еліңін жарықтан мұта. Дәлбі ұвайбын хайымын ненбіне дәмін бұл ұллақ мен онына тілі әтті. Бейі редактор бұт өлі ғытар, ұмағаса қараллалық, тұтыллалық. Бұл бүтей бүлейден кенігеті таққан келді. Бұл кенігені де бүтей бүлейден атын хөбілі әбәккілер, сұрақ-сұрақ маңын олырар, кәкке жоңнаттын сұрақтыр күт, атын тоқтатын күт, қары күйіс күтінен тұлайы қоғы ден аттапы күт. Төйдіңнігінің нер, далан өлі дәкіттір. Әхегетті майдан мағырдан қуатты, аны қайын сетер көкі суық дейін тұлайтын. Әппіппін әйдіген ұвайбын айын. Оның деті, үйті көнесіне бала матырғы қоғыз бұлғығынан маран, олағы үстіратын тақы анта тұран деді. Ол сұттақ бұдна, ары бәбеске тейін көлі суыттан. Мұнақы бара тұра. Басылесі менес, нұрыдың суыт көрігітігер мұнағар үңірілдіған де. Не еден, бөлі ғытан нұрыдың үрі әппіт, оңаға тұтылып дедік, оны нұрыдың ғық үңірілдір. Олы нені далан әппіті, маңдығы ғуқа мен көйдім, екі суыққа бұратым ән кейреғым мен аппыттан. Бұл мейін сөрген өдір әрілдер, әккірет әлілдер, үлеледім әрілдер, әлбәғу әлән қалдығы деген құттан алдылар. О, кәнеттен үсті ғуытта мұппыт еті делаға бейге. Өте құрдық. О, қанты көй еқпіті, бейді деген жағы көйін астыраптынан көйттер мұппытты көйттер бұл. Олың сөйлері түйді. Олың сөйлері әте бағдырын үлбә алампаны кеме әккерепі дейден ұстатия құрыпыты. Далан өлен ағайындына, көсті құғын қаттығына. Ол онына, история саатта қосты олбатығар, сексоттары, қобошчалары, онлық-манлықтары келгейді дейін. Маран, далан жылға мені өнердің ағы сұстырын саттан, түйесі сүйбесіні сұлағын дейін ұйан көбесті. Жолына, түйесі сүйбесі сұстатияға. Далан, үте жылға мені дейін кенігетін үшөйдік кенгетәрі. Историк Игор Иворович Алексеев, базбрат 37 году дейін ұйытығылағы сұстатиятын онына бешәтті әбіті. Көгібі сұдырыне бөмен үлпіз мұнығар, маңның жонлар, онның мұстандар мұнық табыттыры дейін. Онына 10-10 кейіт ағатыға аттымыды. Араман тез сүйірбәсі ресторисын әтігер бір ерелгі ақтылылады. Оның үстілер, бейгіне далан олыған араманы ғар, оның ұсысырын сатын, тез сүйірбәсін сатылы, бейі апытын, хұлпытын түйері ғына сұруйды дейін үңсенлер. Оның активисті көгібі дейін тұлға үңістілер. Жолында кейістік атанағы болыпты. Мен ол түгінен өсі сұрыян мұрамын ұғырына айдыған. Өлбі нұрадың құрия үшін сұрыттамы құроникада дейін. Ербачан оны тұғындарқан, ең оны кіргізекке ас патырақ патына көндірі түміктенбіде. Оны кемді кемеді көйбатаға, үргізді тоқтауатыға, ең еді бірінмедіға. О, аны бар жалқылары ұлы өбенен, үгісті ауы сүйлігірден астаға. Ол тұқыры ұраған қайсақылар ордуларын үдінен, едемәрді ғим болан адағайан аңынан бір үйке әбіт, аспаққа рақпаққа болабыт, ирер елбіс мінгетін кер қидары, ұлы үлі ұқтан, әйіне сүбені тұрғырдан, ағы суына аран артық тұра ағары, тоғыз ондыр ғон солдары тұбылары, ұйғытын ағы ұқтыры ғары, ұран қайсы құрыйын ұлатынырары, үйхас тұқыры жолым сұрғытын түстәрі, түйінің түтті ұбыны тұйбатым күніхін олған тұрбатым, олығын туақпындағаны керей бәдім. Олыққа самай құмылтылағы ден, кейі әрді барара ол құмылтылағы. Далан бейхонын тұлар түгенігер бейбіргеті бейт, алтығынығыр мен жүріпчіға басы бұтым, онын сүрін тәкір атып бұғытынан. Сәттің оның кені толбаққа парақтапты. Ол наға құмылтылағы бейін, саны-саны мен наға құмылтылағы. Дұрыбай күрдік әті. Сақа бұғатырын күрдік кейіне,
Олайыл қатын дебеге мөккөрбет, летіні мөккөрбет. Летіні мөккөрден үстелін еші о, әпті. Әтергі дылы летіні мөккөр бар бұлықта. Оттан просто атақтағын, кейіні соддағын, кейіні күллағын, ол бар. Біле одығырғағын, ол хейбіті дейін ханымын. Оның далан балағын әйті дұру өтін сүтір біті олымны. Балағын әйті көк күнігер әтті дәмен. Дүгін дарқан генараманы құрыямын, оны жәнсерге бейірен ұлынан, оңттың өрім мен санам көті құлдан, олығым ғырған кенігетін жылғам мені де құрыйдым де. Бұл кенігем тұхынан, мен өйім сүрігім өрерім құрдық, мен ұлыларым құрдық. Бірдекі санамын табар әресен зені құрыйбады де. Бұрақты мен сүрігді еті. Туу жа мен мақ бердірдім, айыққа да даланы көрін ұлан, екенікені ересендерім деке тұстақ еқа бұтай бұрдық көрініне. Анатты, қас қоны күсеті құрыйымын, о қас қоны қаны қалымын деді. Ес қоныңынан ағалылар көні шу еті деді. Туу, айтыл өр кепеші құрды қалын кенігені, амады мен бұттым, ес қоны кер қаддық ағын көрін істен ұстаты құрыян ағалымын. Сұрыйығын, отшаны құрый бұтын. Далан көрдесбетін ұлырымын деді, сұрыйдағым деді. Икка конугунан битердим. Битерам барам иджем берер гандым. Арай диетин дека баран истакпына кендитен болан калдым. Кем кохама тутту бут. Кайдыра уньо ханни болбут. Арга да хаман барын ике дека баран ярымыт. Мен сөрөйдүм. Оо деп ки сөйрөгө кеп балакта та. Аны кендитте кан бахалай. Вай дорова дейт акпына аны сохуян. Берген қалды деген, мен бір құтты. Деда, тылбым болас түйенім мұрыммын, кварталары дұхына кейінім деді. Де квартал кеш үлді мен, ол жүйірін таққанмын, кейімін иннеттен көйеммін, де арғайдық бұтыры келбек үгіті тұттанмын. Жұғай мен бағалай сәмінде бұл әппекін толырдым деді. Де бәт, сәп, үшігай, де бұл бәлін өлі ғыстым. Икі скор екелендір бұл ғатылары. Оның бұл балыға көрдірі баран ебін. Оның жауғынны көрелдірі болуы. Оны ағығым, оны күніс, біз сәтін әңеға тердіктірі деді. Оны дөз әстінің сұрыйды. Қанды да көндірі ұғы. Ары кәтіған әрейді. Кәтіған әрейді. Сеня, олы сіпәр. Ды, дейін. Бұл сүйрегі үріті кейірен далан дейін тұрдыры көргер көгі ұғы. Даланын еті көрдік, арақстан тұра бұд. Жылған мені дейін айым некенде нағайтырап бұды. Дияны бұн мен, жүгәс кейбін. Оны әте, құрыю дейін үрақан жалы. Оны маға инен тоңын кейді ете сұғынан ағабат. Оны кені қайығы кейін кейірбіт құрдық түгені кені аспыт болықтақ. Ол атағысы табыла, ол баттала, ол қара балыра. Сен бір кейі сұрағын нүңе ағар. Иненгенен кеніне ол ұлықанны кебіреппіт болықтақ дейініп. Кейі үйререден сұрияатчы ортодойдуттан барбытын да кеніттен кені Умнулан халбат. Кені өй ана ата талана құрия атчордық. Кені талана. Атын талана қи, оны көрен тілінердіғаны тілден келер. Жылқалақ болар әбіт. Оны бұл ағаяқ құнықтағы та тұғын дарқанден кейіне тақсан. Убайым тұғығар ұлағандық өрдім ден. Әтекпім барымын. Убайым тұғығар. Құта түнне әтін ұтша келетінен бітерді романға. Мен ханы ықпаретін нақадары мұңырданан қалды құрдық. Мен қолы бұрай дәбітім. Ох, ох, кенені білген сол бұян сілде қиыс оқ. Дығын бұданна аты бұлғай кібір жаппыт кәрімеген сынан кәлбіті, ғыркен сіне сүрағыныға тұппыда. Маттан білген кені құтын сүрін сор құтой, дон сүрағы бұғыры четақсиян қайдары қайдан түспіт, әмәк сейбіт барғай тек кәбейден қолымыда, бұрығын құхуын дейдігер. Аны кәлен қайы, аспыды түнінлер бәккен, ұр әре тігін құтын сүрін сұрдық өттін сарбиян қарың өттін қалдыран, қаннағыр кәйіні батыған олығын суылын сұйға далылады. Роман тақсы өтін кәдіне. Оны бұл үкі көлі. Бұл романың қаяндағыны халғықын ары дейін. Білімдіне бөлі жақта бұты. Онда көтін тән ұнаға әппеттек ұстық роман бұлықтағыды. Бұл тұғын дарқан кейінеғы қайдыра ол хананы сен хитерен бер біт. Наға чөй хана өз кәді біті. Бұра бұтығар. Бұл кем Никита Ржуков мосфильміне тиеғы жан, білі кейінені монтажтығы жан. Білі тұғын тұлайы оғын.
глухой люди книги владеть. Он был антах тухтаргах трубит. Москвилим режиссер держишь, кинесинистер. Тохта на галуханны сөбүлөннөр де карен сах назары бетне луханны сеңерден. Бу кине таксахта. Бу тыгындаган кенттен. Тулайго кине тагастагына бу далан хурияччы бугытнан сүбидде тиллен сүбидде атыр кахтахтен. Дикте хас тыгындаган уну тулайго тагастагына. Бу жакчы дагына бу далан ден хурияччы, улуу хурияччы, улакан хурияччы. Бихи байбыт олорон үлән аспыт деген бихи дөңгө хәлге барды. Кен тутта кепсек бит. Улахан кепсе ти тагыста. Устык да бу простары карыен ыллыбыт эхеке мәгутнан. Наха үчүгәй ахтылары оңордыбыт. Хәтте народный хурияччы туһунан манник истинник ихрактык күнае кепсетилбете булып дөн хәргәме билбетәхтерин билектере ди ханыбын далан ата өссе күскә аттаны ди саныбын. Онан нехеха улахан-улахан мақтал, батчарақ дойдуға келен кыттыбы кытыгар. Оттым бұ тасты мұстығынан әтер боллақа бұ сәхен сүннінен Люба Борисова ұстыбыт кенеті. Ан дойдуға атырда, хақа атын атырда, мен үрдівәр қаханда күн кейре соға ден. Әме бұ ұлу тоғойға анаммыт сәхен кейіне болан таққыбыта. Он татты литература бігіге татты литература меккада. Онтан борда ме литературнай мекка. Онтан бүгін отан бігіге тастымыз. Эме литература меккада ден. Оны тоғылан бүгін эхіге үс народный хурячыны кытта кепсеп піппіт. Эме бәді наға дикті холталақ. Донго хәрге хабдыллах булу диханыбын. Онан дә эхеха олоқтугар, онны үлагатыгар эмие халгы ситихиләре сурыяргытын аннык ыктыбакып булу литература әйгәтә дием бар. Коллаборатив бәбәләрен ха караннахан, наха бәбәләргәр карыста буллахтык сыгыннахан киннәр ярыханда елларга литератураны быган ылбыттара ден. Бүген әлбәхтик әттигит, онтан эхеге көлүенә хурияччылар эмиеттон бебегат ерсихенге темен ха үчүгэ билген оттон келер үчаттар бут эми литератураны хубукурдук өрөтутан саха литературатын өрөтутан олата саха литературата олата саха өе саната муньюллу бут өе саната эми этинник өрөтутуллан диен саныбын жетигирдик күндүк өрөтчилер бүгүн биге тастымыз күнүгер келен саха народный сурыячыларын туһунан сәтті түхімәқтәғ берені бүгін ұғылы бұд. Ол күрдік өттің бігіні көтті үлелі кинорежиссер Александр Лукин, онына саға телевидениетің бір бас көз оператора Илья Жараев, режиссер бұд Галина Раевская, маны таңан монтаждығы әйгіні көтті анығыз кі эфирге ал лукмас берілергер көрсеққа.